Һаумыһығыҙ, был яңылыҡтар, эфирҙа Фәруаз Рафиҡов. Яҙғы каникул алдынан Йылайыр районында булған юл фажиғаһы бөтә республиканы тетрәтте. Япарһаҙ ауылынан Матара мәктәбенә уҡырға китеп барған ерҙә 5 бала ултырған автомобиль һәләкәткә осраны. Авариянан һуң төрлө тән йәрәхәттәре алған уҡыусылар Сибай дауаханаһына ятты. Хәлдәре ауыр балаларҙы Өфөгә алып барырға ярамағанлыҡтан, улар һаман урында дауаланды. 5 апрелдә улар артынан баш ҡаланан санитар авиация килде. Матрай ауылы юл сатындағы фажиғәлә 3 машина төкөшкән. ВАЗ-2110 автомобиле водителе 5 бәлиғ булмаған үҫмерҙе көндә мәктәпкә ташырға мәжбүр булған. Сөнки балалар уңайлы йәшәү шарттары булмаған ятаҡта йәшәргә теләмәгән. Аварияға эләгеүселәрҙең икәүһенең һаулығына артыҡ зыян килмәһә, машина бәрҙергән яҡта ултырған 3 баланың хәле ауыр ине. Уларға 2 аҙна дауамында Сибай дауаханаһында тейешле медицина ярҙамы күрһәтелгән. За это время консультированы республиканскими специалистами из детской клинической больницы. Имгәнгән балаларға санитар авиация менән килгән башҡала табиптары төрлө операция яһаны. Шул уҡ мәлдә телемедицина аша Мәскәүҙең Рошаль исемендәге балалар хирургия һәм травматологияһы фәнни үҙәге тикшеренеү институты белгестәре менән тура бәйләнешкә сыҡтык. Дауалау файҙа бирҙе. Уҡыусыларҙың сәләмәтлектәре, торошо тотороҡланды. Еңелсә яралар менән ҡотолоусы 2 бала дауаханала оҙаҡ ятмаған. Сәләмәтлектәре торошо бер аҙ яҡшырған 2 бала санитар транспорт ярҙамында Өфөгә оҙатылған. Уларҙың һуңғыһын һәләкәттә иң ныҡ имгәнеүсе ҡыҙы 5 апрелдә махсус рәүештә вертолет килеп республика балалар клиника дауаханаһына алып китте. Реанимацияла ятҡан ҡыҙҙың үпкәһе ялма вентиляцияларға тоташтырылған. Байрас Байболов, Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Радмир Әсәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Рәсәйҙең төҙөлөш министрлығы мәғлүмәттәре буйынса, Башҡортостандың 9 ҡалаһы уңайлы мөхитле ҡалалар исемлегенә ингән. Шулар араһында беҙҙең Сибайҙа булыуы бик ҡыуаныслы. Уңайлы мөхитле ҡалалар булып төбәгебеҙҙә беҙҙең туған Сибайыбыҙҙан тыш Ағиҙел, Бәләбәй, Дүртөйлө, Стәрлетамаҡ, Туймазы, Өфө, Яңауыл танылған. Башҡортостан 2020 йылда хатта был юҫыҡта планды арттырып үтәгән. Планға ярашлы 38% урынына 43% тәшкил иткән. Йәшәү шарттары яҡшы иҫәпләнгән ҡалалар буйынса республикабыҙ Рәсәй субъекттары араһында 17-нсе урынды биләһә, төбәктәр араһында 3-нсе урында тора. Рәсәй Федерацияның төҙөлөш министрлығы мәғлүмәттәре буйынса уңайлы ҡала мөхите индексын сығарыуға 1116 ҡала алынған. Шуларҙың һәр 3-нсеһендә йәшәү шарттары яҡшы тип табылған. Яғни бындай урындар әлегә илебеҙҙә 33,6% тәшкил итә. Уңайлы ҡала мөхите милли проектына ярашлы 2024 йылға Рәсәйҙең 60% ҡалалары ошондай уңышҡа өлгәшергә тейеш. Тәртип таҙалыҡтан башлана. Ошо хакиҡәтте Сибайҙар яҡшы аңлай һәм апрель башынан уҡ таҙа кесәҙналары тергеҙҙе, республика буйынса уҙғарылған өмәләргә дәррәү ҡушылды. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Ер ҡарҙан асылыу менән уның аҫтында ҡыш буйы ятҡан сопсар өҫкә ҡалҡты. Был ваҡытта шәхси секторҙа йәшәүселәр генә түгел, тотош ҡалала тәртип булдырыу зарур. Үткән шәмбе Сибай ҡалаһының предприятие, ойошма, учреждение хеҙмәткәрҙәре биләмәләрҙә тәртип, таҙалыҡ урынлаштырыу маҡсатында күмәк өмәләргә сыҡты. На основании постановления главы администрации 3 апреля прошли общегородские субботники с целью наведения порядка. Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы ҡарары менән 3 апрелдә урында өмә үтте. Тәүге йыйыштырыу сараһында кешеләр бик теләп ҡатнашты. Һәр кем үҙ биләмәһендә таҙалыҡ булдырҙы, ҡар өйөмдәрен ырғытты. Предприятие, ойошма, учреждение хеҙмәткәрҙәр һәр ваҡыттағыса йылдам ғына сығып, эргә-тирәһен таҙалап ҡуйҙы. Сауҙа тармағы эшселәре, территориаль йәмәғәт советтары етәкселәре өмәнән ситтә ҡалманы. Өмәлә дөйөм алғанда 1000-гә яҡын кеше ҡатнашты. Айырыуса мәктәп уҡыусылары һәм уҡыу йорттары студенттары әүҙемлек күрһәтте. Сара башында 140 тонна ҡар, 3000 килограмға яҡын сопсар ситкә сығарып түгелгән. Көндәр йылыуға биләмәләрҙе төҙөкләндереү, уларҙың йәшелләндереү маҡсаты ла өҫтәләсәк. 24 апрелгә әйтәйек, Йәшел Башҡортостан киң киләмле акцияһы старт ала. Һуңғы 2 йылда төбәктә уҙғарылған ошо сара сиктәрендә 310 000 төп яңы ағас үҫентеләре ултыртылған. Байрас Байболов, Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Радмир Әсәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бөгөн көндәге бөтә яңылыҡтар. Студияла һеҙҙең өсөн Фәруаз Рафиҡов эшләне. Һау булығыҙ.